Щибаб жо гӀемерлъанагӀан, гӀадат буго учузлъулеб, гӀажаиблъи адаб кинаб гӀемерлъидал хиралъулеб. ГӀадан ракьагьаналъ гуро панзидаса ватӀалъулев, лъикӀаб квешалда гӀуж балеб гӀакълу тадбир къваригӀуна. Гулил ругъун гӀемерисеб моцӀидасан сахлъун уна, мацӀалдасан щвараб ругъун щиб буниги лъилъуларо. ГӀакълу буго гӀадамасул гӀаданлъи жинда бараб жо, битӀарабги тӀекъабги жо жанисан бихьулеб матӀу. Воре, гали босилалде цин чӀолеб бакӀ хӀадур гьабе, рукъ ккун вахъиналде цебе мадугьаллъи лъазе гьабе. ЦӀадаса ХӀамзат. Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «СунигьечӀел цӀваби» абураб передача. Жакъасеб передачаялда дие бицине бокьун буго СССР-алъул халкъияв поэт, драматург, переводчик ЦӀадаса ХӀамзатил хӀакъалъулъ. КӀудияб гьунаралъул бетӀергьанасул цӀар рехсолебщинахъе нилъер пикруялъулъ цере тӀамула гьесул ишал, гьесул захӀматалъул хӀасилал, гӀумруялда гьесул бербалагьи ва живго щив, кинав чияв вугевали. Ва нилъер ракӀалъе лъугьуна разилъиялъул рохалил асар. БатӀи-батӀиял ишазе гьунар ругел гӀадамал дагьал гуро рукӀунел, амма махщалил борхалъиги гьайбатаб гӀамал-хасиятги цояс цоял камил гьарулел гӀадамал дагьал гурони ратуларо. Гьединав гӀаданлъунги махщелчилъунги дида вихьула ЦӀадаса ХӀамзат. Анисат, бокьилаан цо дагьаб ЦӀадаса ХӀамзатил хӀакъалъулъ бицани дуца. ЦӀадаса ХӀамзатил хӀакъалъулъ нижеца гурого лъицаха лъикӀун бицине ккели, бициниги бицине. ЦӀадаса ХӀамзат вуго нижер киназул эмен гӀада, киназего кваран квер гӀада, нижер бищун кутак творчествоялъул, бищун лъикӀа кучӀдузул чийил азе бегьула нижеца ЦӀадаса ХӀамзатиде. Гьесдал хадув цо вачӀара Расул ХӀамзатасдеги. ЦӀадаса ХӀамзат гьавун 1877 соналъул 21-абилеб августалда Авар округалъул гьанжеса Хунзахъ районалъул ЦӀада, гьитӀинаб ЦӀада росулъ. ТалихӀ къара, къо бухӀара векьарахъанасул хъизамалда. Жиндирго хӀакъалъулъ цӀакъ къо бихьун, цӀакъ жинцаго магӀишат гьор, жинцаго гьорщин хӀалтӀул бицуна ЦӀадаса ХӀамзатица жиндирго кечӀалдалъун «Дир гӀумру» абураб поэмаялда жанисан. Дица цо гьитӀинаб жо цӀалилин асул хӀакъалъулъ. Дун мискинаб рукъалъул, бакъараб хъизамалъул, рукъалда къоно барав, къо бухӀарав инсул вас, гӀумруялъ къо юргъан щвечӀев, гьоркьан горди бихьичӀев, хамил бусада хварав Юсупил МухӀамил вас. Гьелдасан байбихьун, жиндирго гӀумруги ара, жинца гӀумруги тӀамур куц, жиндирго кочӀодалъун, жиндирго поэмадалъун бихьизавулевха ХӀамзатица. ХӀамзатил жиндирго творчествоялда гурунигиха, ХӀамзатил рукӀана цогиги мугӀалимлъиялъул бажаричилъиги, мугӀалимлъиялъул пишаги. Гьесда жиндирго гьаб магӀарул мацӀалъул гургун, гӀараб мацӀги кутакаб лъикӀ лъалан, гьес кьолан гӀараб мацӀалъулги дарсал. Бицин лъугьани, бицине гурого жо, щиха ХӀамзатил букӀине. Ас цоги хъвалан лъиензи, лъиензул тӀахьалгиха, лъиензи асул руго басня, чанго басня вукӀа асул лъималзехъа, «Пилги цӀунцӀраги», гьелда релълъара цогиги-цогиги тӀахьалгиха. Асул руго «Дедушкины сказки» ил авар цогиги лъиензи хъвар тӀехь, кутакал лъиензул спросги букӀун элде, лъинца цӀализги цӀалула, бокьизги бокьула. Цогиги ХӀамзатил хӀакъалъулъ щиб бицинил аврахъалъ, тӀоце Расулил жиндирго кечӀ хъвазе байбихьарахъ под псевдонимом гӀадинан хъвалев вукӀун муха, ас инсуц иш Расулил тӀор дурго обжолт щайил дуц хъвалари, дурго цӀаралдалъун щайил гӀолар. Гьелдас нахъе авал Расулицаги хъванил жинца жиндирго цӀаралда гъоркьилан. Гъуси вокьун адигӀан пагьмуги буги, адин махщелги буги, инсул даражалда жо вахинарил ор жо букӀун батилха гъусул. Эл, действительно, ХӀамзатилъе вахун чи дица авалха щуниги вукӀинарил, щуниги ватиларилан. Руго квеш поэтал, писательзеги нилъер Хунзахъ районалъул гьечӀо. Ну, ХӀамзат ХӀамзат вухун жив бищун кӀудияв, бищун цеясе, бищун хирияв йикӀчи. ГӀадан хӀисабалда киналъун вукӀар гьалан ХӀамзат? ГӀадан хӀисабалда ХӀамзат вукӀунго кутакал гӀадан хири, гьобол хири, тӀад вачӀар чи бищун цей ХӀамзат рещтӀинчӀого киниг рещтӀунаронил авлаха. КъватӀир руги чагӀи бищун цей ХӀамзатица жиндирго рокъойги рачун, жинцо кваназеги гьун, жинцо хинлъизеги гьун гуруго, къваригӀел тӀвазе киниг унаронил авлаха. ХӀамзат вукӀун кутакалда хӀерена, лъиязеги хӀерена, гӀадамасеги лъикӀ, гӀадамасеги адаб-хъатирги буги, кутакалда гӀадатив инсан вукӀун ХӀамзат. ХӀамзатил асаралги гьесул творчествоялъул бицарал макъалабиги гӀезегӀанго рахъана. ГӀумруялда кинав чиха гьев вукӀарав? Гьеб рахъ гӀемерго лъикӀлъаларо нилъеда. ХӀамзатил эбелги эменги. ХӀамзатил эмен вукӀун вуго Юсупил МухӀаммад. ГӀадамаз абулаан гьев лъикӀав цӀаларав чи вукӀанилан. Цо заманаялъ ГьоцӀалъ росдал дибирлъунги вукӀун вуго гьев. Инсуда релълъарав вас лъугьунев вугин ХӀамзатилан гӀадамаз абулаанилан букӀана бицен. Амма ХӀамзатица жинцаго абулеб букӀун буго, гӀелму-лъай бугев чиго вукӀун ватиларилан гьевилан, цониги сахаб тӀехь хутӀичӀин гьесухъе жиндиейилан. 7-8 сон барав чи ХӀамзат вугеб мехалъ хун вуго гьесул эмен. Хвараб мехалъ гьев вукӀун вуго 60-ялъе вахарав чи. Уздензабазда гьоркьоса чиги вукӀун вуго гьев. ХӀамзатил эбел йикӀана Бигун абун цӀарги буги, ХӀамзат абулев гъоркьхъуласа мискин чиясул яс. Гьенисан щвараб батизе бегьула ХӀамзатие жиндирго цӀарги. ЛъикӀал чагӀазда гьоркьоса гӀаданилан абулаан илдаги. Мунагьал чурав ХӀамзатил рукӀана цӀакъ гӀемерал яцал. Кинацаго гӀажаиблъи гьабула, кингӀагиха инсуе ирсалъе щвараб хашабго минаялъур гьединаб кӀудияб хъизан хӀебтӀарабилан. ХӀамзатие хутӀараб мина букӀана гьабсагӀатги нилъер рукъзал ругеб бакӀалда. Мажгиталдехун букӀана цо кӀудияб гьор, жанибехун букӀана гӀатӀидаб рукъ. Росулъ сухӀмат ккеб, дандеруссун гьабизе ккани, гӀадат букӀана гьенире ракӀарулеб. Рукъ бакьулъ букӀана сверун ганчӀил мегӀелабиги гьабураб кваналеб бакӀги, хьибилалда гъанситоги, гьелдаго аскӀоб цагъурги. Жибго бецӀаб, лахӀуд белъараб, кӀуйдул махӀ бахъараб рукъ букӀун буго гьеб. МагӀишат букӀана кигӀан кӀваниги мискинаб, ирсалъе щварал хурзалги рукӀана мукъсаналго жал. ХӀамзатил чӀужу йикӀанха Хъандулайилан, гьесул вукӀана ГьатӀиматил авариясги, Расулги, ХӀажиявги. Нилъеда лъала ХӀажиявги гьанчи нахъа хванха, кӀиго вас МухӀаммадги Ахилчиги, асул рагъул, БутӀар рагъул гурони, дова рагъда хутӀизе хутӀанха, нахъ руссинчӀо. Мехалъ хъизанги кӀудияб лъикӀаб хъизан букӀаниги, жодорго мискинлъи бихьизе ччачӀи, жодорго рукӀа-рахъин кигӀан мискинаб букӀаниги, гӀадамасе гьеб гьечӀолъи бихьизе чагӀи рукӀун вуха ал нижер ЦӀада росулъ. Эмен хвараб мехалъ вукӀинесев поэтасул 7 сон букӀана ва 7 соналъул гӀумруялде вахараб мехалъ, МухӀаммад-Султан абулев инсул вацгӀалас ХӀамзат аскӀоб бугеб Геничукь росулъе гӀараб цӀализе кьола. ЦӀалиги ва рукӀа-рахъинги нижер мажгитахъ букӀунаанила, бицунеб буго ХӀамзатица. Бусенги нижер тӀимугъ, тӀад юргъанги хӀулараб цаха, стол, бакӀ нижер букӀинчӀо. Портфель, чемодан, щиб жояли нижеда лъалеб букӀинчӀо. ЦӀалулеб дарсги нижер сордо-къоялда жаниб цо гурони букӀинчӀо. Гьебги дибирасул ихтияралда бараб букӀуна. Дарсал гьоркьор риччазе дибирасе цӀакъ гьитӀинаб багьанаги гӀолаан. Ва амма дибирасе хӀалтӀизе ине ккана, кигӀан кӀудияб гӀузру букӀаниги, цӀалдохъанасе ворчӀизе рес букӀунароан. ЦӀалул нух гьединаб нахъе ккараб букӀиналдалъун ХӀамзатил цӀали кинго рагӀалде бахъунеб букӀинчӀо. КигӀан гӀемераб заман гӀелмуялда тӀад кьуниги, гьев мурадалде щолев вукӀинчӀо. ТӀаде жоялъе мискинаб рукъалъулги бакъараб хъизаналъулги хъулухъ гьабизе кколеб букӀана. Цо лъагӀел гьес росдал гӀолохъабазда цадахъ лъебелазул рохьоса цӀул тӀамулаго нуха регӀана. Цоги соналъ Грозныялде маххул нухде хӀалтӀизе араб мехалъ, гьениб бакъул унтиги ккун нахъвуссине ккана ва 4 соналъ тӀатӀала бусада лъуна. Дагъистан, Дагъистан, дур тарихалъул тахида рукӀарас тана дуниял, амма кьуричӀого буго АхӀулгохӀ, аралъун гӀузалъул даимал мугӀрул. Мун квегъизилан вачӀанщинал шагьидал багьагун тӀадвуссун ана. Дуде хьварщинал чияр хвалчаби чанмин наслу байго бода сурана. Дур тарих цӀалула гӀандалъиялда, гьеб бихь хъван буго хӀицӀи мегалда, чӀамун къватӀибе туй гьеб гулайилан, васасде ахӀтӀолев дур пири рекӀал. Дур гъазаваталъухъ гъеж гураралъухъ, цо гъежалъе дица накаби чӀвала. Далараб гьебги тун тушбаби кколев, Хунзахъа ГӀалибег, мугӀрузул барти. Дур Шамилил байрахъ АхӀулгохӀалде, дур Расулил шигӀру дуниялалда, дур устарзабазул алхӀамдулиллагь, гьел цӀуниялдалъун цӀуне ниж, Аллагь. ЦӀадаса ХӀамзат ккола аваразул литератураялда жанив тӀоцевесев лъималазул хъвадарухъанлъунги. Поэтасда кидаго кӀочон толароан нилъер ватӀаналъул чӀагоял тӀутӀуллъун кколел жиндирго гӀисинал гьудулзаби, пионерал ва цӀалдохъаби. ГӀумруялъул ахирал къоязде щвезегӀан ХӀамзат гьезул гӀакъилав эменлъун ва божарав мугӀалимлъун вукӀана. Хас гьарун лъималазе хъварал ХӀамзатил кучӀдузул гӀемерисел насихӀаталъул яги хитӀабалъул къагӀидаялда гӀуцӀарал руго. Гьел кучӀдузулъ ХӀамзатица нилъер лъимал ахӀулел руго эбелаб ватӀан бокьизе, лъикӀ цӀализе ва гӀакъилав инсуца кинигин гьезда лъикӀабщинаб жо малъулеб, квешабщинаб жоялдаса цӀунулел руго. Нужер кидагосеб гьудуллъун букӀа тӀехь. Гьедин хитӀаб гьабулеб буго поэтас цӀалдохъабазде. Гьанже магӀарул кучӀдузул стихотворениял гьей, тӀехь. ШагӀир рукӀунаро, МухӀаммад, валлагь, ругоха, доле нилъерго Расул ХӀамзатовасул, ЦӀадаса ХӀамзатил, Фазу ГӀалиевалъул. Гьелда тӀад ваккизеги ваккун босе цо духъе тӀехь. Оле. Расул ХӀамзатовасул тӀехь. Кинал кӀани ккечӀо гьесул гьени. ЦӀакъ интересный, цӀалдайзеги рокьули. ЦӀакъ жодойго знаниял лъазе рокьулъиял руго ал. ЦӀакъ рачӀине рачӀун дахалуси, рачӀунел эларо. Библиотека гьоркьоб азе, цӀали гьоркьоб. Гурищха, лъимал? Да, молодцы. МугӀрузда кӀоченаро. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, нуж бахӀарго чӀаралги, чӀаго нахъе ругелги, нуж рагъда хутӀаралги, хвалдаса руссаралги, мугӀрул ругеян мехалъ, мугӀрузда кӀоченаро. МугӀрузда тӀад роржунел, цӀумалго рогьал ругел, нужер цӀалудал ракӀал руго къасеги къадги. МугӀрул веказ рукӀина, ралъад веказ гьел чела, гьайбатал нужер цӀарал наслабаца цӀунила, тӀадулъан парпадараб байрахъ цебе босила Дагъистаналъул васас, улкаялъул бахӀарзас. КӀудияв сатирик хӀисабалда СССР-алъул халкъияв поэт ЦӀадаса ХӀамзат ккола цохӀо магӀарул литератураялъул гуребги, гьединго тӀолабго мугӀрузулаб Дагъистаналъул литератураялъулги бищунго машгьураб ва магӀна бугеб вакиллъун. Бищунго къваригӀараб къоялъ ва кӀудияб махщалида хъварал гьесул сатирабаз халкъалда гьоркьоб мустахӀикъаб, хӀурматияб бакӀ ккола, тӀадегӀанаб даражаги цӀунула. ГӀадатиял сипатаздасан пайдаги босун, чӀухӀи-къули гьечӀого ва гьебго заманалда бегӀераб мацӀалда херхарал ХӀамзатил асарал лъугьана тӀолго мугӀрул халкъалъул кӀодолъилъун. Гьес гьел хъами-хъутӀур гьарун уна жидерго кици-биценалъе рукӀине. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, мун разияв гьечӀищ дур васасдаса, мустахӀикъав вугищ дун дур цӀаралъе, цӀадулъ парпадулеб дур байрахъазе? Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дун вачӀунеб мехалъ кьурул свераби, кьурун руссинадай диде мугъ рехун. Бице, эбел-ватӀан, бице, Дагъистан, дилъ эбелалъ лъураб ракӀ хутӀун бугищ, хирияб магӀарул гӀамал-хасият нуха бортичӀого дилъ батарабищ? Гьал дир орденалги дир медалалги, дица дир мугӀрузул карандарала, дир щибго кӀваричӀо гӀагараб тӀалъи, дуца лъураб тӀагъур буго дида тӀад. Гьаб гъветӀ бугел нижер Хунзахъ районалда вижарщинав поэтги писательги жанив гӀурав. Гьеб байбихьун бугел нижер ЦӀадаса ХӀамзатица бахъара, хутӀара гьадинан батӀайиса чӀанкӀа, Расул ХӀамзат гьадинан гъоркьа тӀаде, бищун тӀаса нижер исана юбилейги, Залму Батировалъул буго гьадин гъоркьа тӀаде рачӀун, нилъер рахъарщина поэталги писателзеги руги гъветӀ буго гьаб. Кутакалда берцина. Кинавго чиясе интересги ккара, кинав чиясеги бокьули гъветӀ буго гьаб. Цогиги кутакалда кӀудияб баркала кьезе букӀана нижер росдал бегал МухӀаммад ГӀалиевичасе, гьес кутакалда кумек гьабун нижее, щиб мероприятие гьолеб бугониги, нижеца начало лъураб жолъи квербакъи гьайзе букӀаниги, нижее гӀарцулъун букӀаниги, нижер жиндирго участиялъун букӀаниги, нижер гьолеб жолъи кутакалда квербакъи гьабун нижер бегаласги. Гьес кутакалда кумек гьабун нижер молодёжалъеги, росда гьавли хӀалтӀуйги, гьези жанир руссин рукӀине, жанир руссарахъ хӀалтӀи гьайзе рукӀине, нижер заведующий культуралъул Мисай Магомедовналъги кутакалда нижее хӀалтӀи чагӀазе поддержка гьабун. Гьениб нижее лъун буго нижер главас телевизорги, шеш-бешалги, шашкайги, къваригӀун щин жо букӀунарищ цо лъимер тӀадвагӀарав чи жанив вуссани, ралагьизеги, гьавулеб жо берцин гьайзеги, киналъего нижее кутакалда кумек кӀудияв чи, нижер МухӀаммад гьесие кӀудияб баркала кьезе бокьун дие гьаб гьоркьоб. ХӀамзат вукӀана цӀакъ хуздерие хирияв чи. Хасго вокьулаан гьев гӀадатиял мискинзабазе, гьединго вокьулаан хъулухъчагӀазе, хъвай-цӀалиялъул агьлуялъе. ЦӀадаса ХӀамзат Дагъистаналъул литератураялъул классик, аваразул советияб литератураялъе кьучӀ лъурав ва литератураяб мацӀ цебетӀезабурав рагӀул устар. 1944 абилеб соналъ Москваялда букӀараб ХӀамзатил литератураяб вечералда Николай Тихоновас абуна: «Аваразул литератураялъул классиклъун МахӀмуд вукӀарав ватани, Дагъистаналъул литератураялда жанив тӀоцевесев классик-сатириклъун ХӀамзат лъугьана», – ян. Дун гӀорцӀуларо асул творчество цӀалун, дун гӀорцӀуларо асул кучӀдудаса, асул кучӀдул руго «Мудрый горец из сада» гъоб букӀун нижеца асул гӀакъиллъиги, асул гӀалимлъиги, асул бажарилъиги нижеца, нижеда босе кӀвечӀониги, адабги гьола асул цӀунизеги цӀунул, дие кутакалда бокьул ЦӀадаса ХӀамзатил творчество, дие кутакалда лъикӀ рокьул асул тӀахьал, цӀалунги гӀорцӀулари, лъазунги лъугӀулари творчество буго ХӀамзатил. Гьанже зодил къункъраби руго дир гьудулзаби, гьелгун дун сапаразда санайил дандечӀвала, гьезул кӀиго кечӀ буго улбузул кинигинан, унебгин бачӀунелъул бичӀчӀалеб тӀигьалелъул, саламилан ахӀула ихдалил чапараца, уна читӀир къо лъикӀан гъутӀби тӀогьилъаралго, гьедин дир кӀиго кечӀги киналго сапаразда къо байбихьана, салам, сордо бачӀана, къо лъикӀ. Гьанже зодил къункъраби руго дир гьудулзаби, къункърабазул кечӀ дица дирго гӀадин ахӀула. ЦӀадаса ХӀамзатил творчество гьеб ккола гӀолохъанал хъвадарухъабазе бечедаб ирслъун ва унго-унгояб школалъун. Гьесул творчествоялъул нух жиндасан мисал босизе киназего мустахӀикъаб буго. КӀкӀалахъан хъуялда ихал чвахулел рорхатал мугӀрузул росулъ гӀуна дун ва дир киниялъухъ дир эбелалъ ахӀулаан кучӀдул авар мацӀалда. Дуда гьабсагӀатги рекӀелъ ятила дица тӀоцебесеб абураб рагӀи: бабаян, дадаян, дациян гьале. Гьал авар рагӀаби абуна дица, дида рекӀелъ руго гъасда инсуца рицунел рукӀарал мугӀрул мараби, магӀарул мацӀалда цӀалана дица тӀоцебесеб къиса, тӀоцебесеб кечӀ. ЗахӀмат халкъалда гьоркьов гӀурав, магӀарул халкъалда тӀолабго ракӀалъ жив вухьарав, халкъалъул кидаго-сев гьудул ва гьелъул культураялъул лебалав вакиллъун жив вукӀарав ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралдаса нилъ кидаго рохарал ва чӀухӀарал руго. Ва нилъеда ракӀчӀун абизе кӀола, аваразул поэзиялъулъ рорхатал цӀвабзазде рахарал тӀогьал квегъун ратани, гьелъул байрахълъун ЦӀадаса ХӀамзат кколилан. Гьединго ЦӀадаса ХӀамзатие щвана орден Трудового Красного Знамени, кӀиго орден Ленина, медаль «За оборону Кавказа», лауреат Сталинской премии и народный поэт Дагестана. Гьелгощинал шапакъатазеги мустахӀикъав вукӀанаха нилъер ЦӀадаса ХӀамзат. Вершины гор, морской простор творя, одной рукою ты защищался от врагов, своей рукой другою. Но, Дагестан, твои сыны в бушующее пламя тебя бросались защищать обеими руками. Я о тебе пишу стихи одной своей рукой, навек прижав тебя к груди своей рукой другой. Но только ты, вершина, свет народного признания, тебя не может и мечта превысить в этом плане. И по ночам у дальних звёзд я спрашивал и слышал, что для народа моего ты славы всякой выше. Мой Дагестан, когда я, объездивши множество стран, усталый, с дороги домой воротился, склоняясь надо мною, спросил Дагестан: «Не край ли далёкий тебе полюбился?» На гору взошёл я и с той высоты, всей грудью вздохнув, Дагестану ответил: «Немало краёв повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете. Я, может, в любви тебе редко клянусь, не ново любить, но и клясться не ново. Я молча люблю, потому что боюсь, поблекнет стократ повторённое слово». Если тебе всякий сын этих мест, крича, как глашатай в любви будет клясться, то каменным скалам твоим надоест и слушать, и эхом вдали отзываться. Когда утопалки в слезах и крови твои сыновья, говорившие мало, шли на смерть, и клятвой сыновей любви зазвучала жестокая песня кинжала. И после, когда затихали бои, тебе, Дагестану, в любви настоящей клялись молчаливые дети твои, стучащей киркою и косою звенящей. Веками учил ты и всех, и меня трудиться и жить не шумливо, но смело. Учил ты, что слово дороже коня, а горцы коней не седлают без дела. И всё же, вернувшись тебе из далёких столиц, болтливых и лживых, мне трудно молчать, слыша голос твоих, поющих потоков и гор горделивых. Дагестан, край древних гор, здесь обычаи крепки, наши предки с давних пор ценят дружбу и клинки. Дагестан, земля родная, расцветай из года в год. Пусть лезгинка удалая радость жизни нам даёт. Для гостей открыты двери, а врагам пощады нет. Мы друг в друга свято верим, и как братья много лет. Дагестан, земля родная, расцветай из года в год. Пусть лезгинка удалая радость жизни нам даёт. Не удастся нас поссорить никому и никогда. Мы в радости и в горе будем вместе, как всегда. Дагестан, земля родная, расцветай из года в год. Пусть лезгинка удалая радость жизни нам даёт. ХӀамзатица жиндирго гӀумру берцин гьабун букӀана, гӀадамазул ракӀалги жиндехунго цӀазарун, гӀадатав, гьелдаго цадахъ аваданав, кепав вукӀиналъ. ЦӀада росдал херал руччабаз ХӀамзатиде абулаан ихтилаталъул таргьайилан. Сатираги, кепги, критикаги батӀа гьабизе лъаларел гӀадамаз ХӀамзатил киналго кучӀдул рикӀкӀунаан кепаллъун. БукӀаниги ХӀамзат ихтилаталъул таргьа вукӀана. ТӀагьир, гьал гӀадамал унел рагӀунел, гӀатӀидаб ракьалде кӀоло лъикӀ гурищ, радал вахъарасул кьегӀер цӀуябин, кьижун вукӀинчӀого кин къачӀаларев? Инсумина дица тезегӀан, Зугьра, таманаб гӀатӀхъинегӀан гьабица, ТӀагьирие гъажалда хужаразегӀан, гӀемераз багъине махъад рикьу. Инсуминаялъул магӀна лъаларо, магӀишат лъикӀалъул гочин гурони, рагьдул кӀалтӀу гӀадаб кӀудияб мегӀер, рагӀуларин, ТӀагьир, тӀами цо гали. Зугьра, умумузул аби букӀуна, бакъ къватӀибе беццаран, роц Хунзахъ лъеян, росу таразе тавата ругел, талихӀ кьоларигӀан рагӀичӀищ дуда? ТӀагьир, щибаб соналъ савуца холищ, салтӀа-хурзал тани талихӀ къина дур, цебе кьучал тӀамун, тӀаде ракь рехун, къо бахун магъилъа магьалги ралъ. Дун чӀаго вукӀаго, батӀияв чияс бетӀер бегьиларо дир минаялде, ТӀагьирие къадани къоно чӀвачӀого, чӀахъин биччаларо бичас биччани. Вихха, Викаясул кутакаб мина, кето баханиги рахи бортулеб, талихӀ таватаралъул чӀахъин бихьулищ, пурцин махӀ тӀерхьани тӀалу баккулеб. Росу тун унев чи, туснахъ вукӀунев, дица чӀварав чийищ, я гъураб цӀайищ? Такъсир бихьулъидал тамихӀ гьабулев, талихӀ кьеян, Зугьра, бице дир мунагь. ТӀагьир, дуда чӀвазе гӀайиб лъаларо, гӀанта рос ккеларо талихӀ бугелъи, гӀакълу дагьаб вижи, дир мунагь гуро, дармица къуре дун къотӀуде щваги. МагӀарул гьогьенги, гьуинаб лъимги, гьелъул къимат лъачӀел кьела дармица, лъарагӀазде араз бикъун бачӀунеб бакъул унтиялъ урхъун ятила. ТӀагьир, радал гьулавуги первый харабги, гьелдаса батила унти бахунеб, радал къалиял къаси чорхое рекъолареб къагӀида бугин. Дуе бокьун батила лъарагӀилан, лъикӀаб ретӀун, кванан, кепал гьаризе, гьеб даража дуда, дир гъанжим Зугьра, гъванща бихьани бихьизе гьечӀо. ТӀагьир, дур боцӀиги къачӀан, къеда ракӀги чӀан, чӀалгӀун буго, ТӀагьир, тӀами дида цӀар, къо бахун магъилъа магьалги рачун, дир мугъ унтун буго, дун жихӀего те. Мун лъида ццин бахъун, сунда ракӀ бакъвала, къацандулей йигей габу чӀвачӀого, квине тӀагӀунищ, ретӀин камунищ, ТӀагьир гӀоларого ятичӀони? Дида гьасул гӀадаб кьибил бихьичӀо, щиб суал кьуниги кьочӀо рехулеб, кьочӀол инсуца асул пахрулъи мискин гьабурав, гьанив ганчӀулъун вачӀун газа кьабурав, бакизе цӀул гуреб, цӀезе лъим гуреб, ЦӀада росу кквезе сабаблъун ккарав. ГӀазу бан цӀер гуреб, цӀад бан хӀарщ гуреб, ЦӀада гӀадаб росу бугедай, Зугьра. БугӀарулъ бахунеб бихьинал цӀакъал, Мадина какизе кин йиччаларей? ГӀун бачӀунеб гӀелалъул рахьдал мацӀалъул тӀахьаздехун интерес, рокьи бижизаби, нилъерго умумул, гьезул рукӀа-рахъин лъай, ватӀаналде рокьи куцай, гьеб ккола гьабсагӀаталда жаниб цӀакъ кӀвар бугеб ишлъун. ЦӀада росулъ гьелда сверухъ кинаб ахӀвал-хӀал бугебали дие бицана ЦӀада росдал библиотекалъул заведующая ГӀалибегова Анисатица. Кутакалда интерес буго, ЦӀадаса ХӀамзатил гурони, бищун ЦӀадаса ХӀамзатил дица жай гуро, гьабзан ахир исанасе сон бихьизабунелъул, нилъер столетие Дагестанской ССР, гьелда хурхун нижер уйн руго гӀемер мероприятиялха, фольклорал, конкурсал, конкурсы чтецов, эзда гьоркьо нижер гьединанго сценка, сценариял хӀадуруйлун нижеца. Нижеца эсул тӀохьодасан исана чанго сценка рихьизун гьалагъадин ТӀагьир и Зугьра, импортный кьелил ор цогиги йукӀана. Нижеца чанго конкурс рисункал гьун гьелда хурхун. Эхалъ гьеб ЦӀадаса ХӀамзатил бищунго гъоб гьикъизе рачӀарахъ нижецаго приобщить гьол гъозие гъоб ЦӀадаса ХӀамзатил творчество, бищунго нижее гъов кӀудияв кӀинарищха, Дагъистаналда хурхарал усулги руго изагӀан лъикӀа кучӀдул, усулги Расулилги, бищун цин нижеца гъол кьола гъозухъе лъазайзеги, конкурсад уйн вугониги, щи гьолев вугониги, Расулилги ХӀамзатилги творчество, ХӀамзатил вообще бокьул лъинзи, лъазайзе бигьаругил ол гъоз гъосул, чвахун кечӀ вукӀун эсул лъазайзе лъугьарагъ, рикӀкӀине лъугьарагъалъ. Бокьул босиги босула, лъазеги гьола, цӀехезе цӀехола, ХӀамзатил тӀахьал кутакал. ТӀаде рачӀара батӀи-батӀи якӀаса туристалниги, батӀи-батӀи школай лъин рачӀарахъги, эзиеги кутакал интерес вукӀун эв ЦӀадаса ХӀамзатил, цо нижер ани цо гӀемерго гьечӀо рогъусул тӀахьалги, руги тӀахьадасанги, нижеца бицунха буги жоги, цоги досул пьесазул тӀехь вуго, гьел пьесазул тӀехьги нижеца кутакалда къиматалда хӀалтӀизул, гьелдасан чанго пьесаги лъуна Дом культуралъул заведующий Мисаецаги дицаги, молодёжьги приобщить гьун, элги цадахъ рачун, нижерго чанго сценка, чанго пьеса буго нижеца лъура хӀадурара. Исанаги нижеца хӀадурулев вуго, гьабсагӀат бихьизайзе санагӀалъи ккечӀо нижер, «КӀодолосул ригьинил» авара пьеса ЦӀадаса ХӀамзатил тӀехьалдаса. Гьединанго лъимазул гьун букӀан нижеца «Айдемир ва Умайгьанат». Так что гьеб тӀохьодасан кутакал, ЦӀадаса ХӀамзатил тӀохьодасан нижеца кутакал мунпагӀат босулха. КучӀдузул бицани, дурго бугищ цони бищун бокьулеб кечӀ ЦӀадаса ХӀамзатил? Нилъер ватӀаналда тӀад кӀуй бетанин, бай черхалда ярагъ рагъул итаркӀо, аваданаб гӀумру кьалде буссанин, кьогъо агъарахӀим, игъяхъа хӀабчу. Эсул кечӀ лъин гӀадинан цӀалунги уни, лъазайзеги бигьа, лъазайзеги бокьули, рекӀелъеги бортули, асараллъун хъвар кучӀдул нижер ХӀамзатил, ватиларил ккол нижер ЦӀада росулъ, ватиларил ккол гьитӀина кӀудия, ХӀамзатил цо-цо творчествоги, цо-цо кечӀги, цо-цо эсул поэмаги лъаларчи цониги. Гьанже гӀун бачӀун гӀелалъе кина насихӀат гьарил дуца, цӀалил гьесул кучӀдулилищ айилищ? Дица гьале къойил униги гьереси ккеларо, гьал къоялда къойилго гӀадинан нижерго школалъул лъиялги, ЦӀада школалъул лъиялги, батӀи-батӀи школалъул лъиялги экскурсиялъ рачӀана нижер ани Дом поэзиялдаги, библиотекалдаги дица обязательно библиотекалде рачуна эл, гьаб Дом поэзиялда нужеда рихьизе рихьанха дир выставкайги, бищун цее дица рачун гьел ХӀамзатил выставкалда цее, ХӀамзатил творчествоги бихьизе, ХӀамзатил цо-цо тӀехьги кодой босун, гьелда жанисан цо-цо тӀехьги цӀализайзе. Жакъа дица гъудинан цо-цо кечӀ цӀализеги гьонани, цо-цо кечӀги бихьизе гьонани, гъулдасанги лъимадур бижиз буго рокьиги гъусде, лъимазул бижизе адаб, гъусул умумузе букӀара насихӀат, гъусул умумузе букӀара рокьиги, адабги, хъатирги нилъерго лъимадулъун, гъусул тӀахьадулъун загьир гьайзеги бугилан дица гьединан бищун цее ХӀамзатил тӀахьаде цее рачун киналго, бокьизеги бокьул. гьезул цо-цо кӀи-кӀи тӀехьги цӀаличӀи, цо-цо кӀи-кӀи гьесул кечӀги лъалар чи нагагьги вачӀунароха. Лъали гьечӀонигиха, действительно, гьенице рачӀараха, эл лъимаца кодоеги босун, диего гьекъол гъоз гъоб кодоеги босун цо кечӀ цӀализ бегьилищил аврахалъ. Дун с удовольствием халоин кӀунха, гъоз жодоего дица бахъизги бахъул, гъоз жодоцеве бахъиз бахъула, эзи цӀакъ интересги ккола элъул. Гьагъадинанги гӀаги дица приобщить гьавилевха гъол творчествоги, гъосул тӀахьалги, гъосул литератураги бокьизе. Гьадаб никӀалай букӀар гӀумруялъул нижер гьаниб буги, материалги бихьулайищха. Нижер кинал гьа материалги босула, дуе клубалдив аниги, азул школдив ани, жалго лъимал гьани гъоркье рачаниги, гӀодоги рукӀинеун, гьайзе тӀавула гьал цей букӀар къагӀидалъ, цей букӀар магӀишаталдасан цей байбихьун, гьайзул нижеца гьал лъимада квас гьамигиха, салмаг бесиги, щар чӀвайги, кинидахъ кучӀдул ахӀизеги, корохъ чед бежизеги, гьелдалъун хутӀарал цей рукӀар хӀаядалъунги, нижеца лъиянда кӀочен иччалечӀоха, цей букӀар магӀишатги гӀумруги, цей букӀара умумузул рукӀа-рахъинги, лъиянзул хӀаялги. Гьел лъиянзул хӀаялги жо гьанчи, лъиянзул хъалаврахалъ, щиник лъалечӀилан тол дица. Нижеца букӀдулил авлаха цо-цоц батӀи къагӀидаги авли хьандида гъуздаха, гьел букӀдуй хӀаялъ байбихьун, ракьахъялъ байбихьун, бурдичӀваялъ байбихьун, лаптахӀаялъ байбихьунха, гъоб гьайзе кколарах гӀасиг бокьулха эл лъиянзеги. Эхалъ, нужер гъуцей вакӀар хӀаз рачӀин вугил жалилги он. Щал малъуларил он рачӀун эл нижеда аскӀойха. Нижги с удовольствием, нижер гьаб сагӀат гьаб баъадай рукӀун нижер. БурдичӀвай хӀал, тӀилги вуго, бурдиги вуго нижеца хӀадурун. Гьелго букӀдул рукӀуна хӀазе хӀадурун лъун. Ракьахъезе, инусги гьугъу къватӀире керола, гьадин хӀал. ХӀаларун нижха, це интересный букӀанха гьанчи руй лъинзул. Дида лъаларха гьаб компьютералде руссун. Гьанчи буги техникай батӀи гӀаламги гӀаданги хисун ичӀищха гьанчи кино, лъикӀ гъужал бачӀун бугехалъ бокьун букӀуна, гьаб цего букӀара къагӀидалъ, лъимер точно компьютералдеги телефоналде жаниб буссарахъ, цоцатӀ ригӀар хӀал вукӀунаро. Нилъадин аскӀо гӀодор рукӀун вугони, кодо телефон бугониги гьагъа жани вукӀун гьагъаб лъимер. Нижеца, нижер ани рачӀарахъ, нижер телефон кодо ккур лъимерги ун. Нижер лъимазе бокьун букӀуна, гьагъаб кино жолд гъоркь участие гьайжо кьун букӀун гъози. Дица гьанчи тӀаса лъимал гъоркь рачун яхалъ, мисалица, дица хӀадурун вукӀун гьадал лъимал, чанго квечӀ кьун букӀун дузи. Щуйил витлъин гъоркьалаз витлъин бокьарал изагӀанал вукӀан. Дузул дарсал эдин нижец хвезайз бигьилищха, Сагид ХӀусен Магомедовичасда гьаризги гьарун, гьагъал цо лъимал риччайил нижехъе гьадин, нижер ккар къоборхис кколилда цӀикӀила. Эвги сразу согласиться олгъу. Нижеца дузиги кумак гьечӀун, доз нижеги гьечӀунани, хӀалтӀиги рилълъинищха. Кутакал релълъун хӀалтӀи, киналго совместно цадахъ жуан гьавул хӀалтӀи, релълъин релълъун лъугьине лъугьун. Киназул гьариуди, киналго гьагъадинан берцинго, цоцазда гъорлъиги рукӀун, берцинго совместно хӀалтӀиги гьавунани, цоцазда рокьиги бугунани, дида ккола киназулго хӀалтӀиги релълъинил, гьавулиги дандилъинил. Гьанже нилъеда тӀаде щвана гьале хирия моцӀ. Дица кинадав баркулев вуго тӀаде щвараб нилъер хирия баракат, сургъанзул моцӀ Рамазан, тавфикъ кьеги киназего кӀалалги кквезе, хӀалги кьеги, гьавулги данделъай, ракӀалда руй мурадалги тӀваги. ЦӀадаса ХӀамзатил гӀумруялъул ахирисел сонал творчествоялъул рахъалъ бищунго гьайбаталлъун ва бечедаллъун рукӀана. Поэтасул асаразул тематика гӀатӀилъула, магӀна гъваридаблъун лъугьуна. Гьев гӀемер хъвадарула дуниялалъул ва инсанияталъул къисматалъул хӀакъалъулъ. Гьайбатал руго гьел соназда ракълил хӀакъалъулъ ХӀамзатица хъварал кучӀдул. Жиндир кӀудияб ва гьайбатаб гӀумруялъул тӀарамагъадисел къоязда щвезегӀан гьев къеркьолев вукӀана дуниялалда рекъел цӀуниялъе гӀоло. ЦӀадаса ХӀамзат хвана 1951 абилеб соналъул 11 абилеб июнялда, 74 соналде гӀагараб гӀумруялда. Гьалеха, хӀурматал телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб ЦӀадаса ХӀамзатил гӀумрудул хӀакъалъулъ бицунеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.